Ay jun vuelta te och te jun yakubel ta banti templo. Pero te yakubele mero bayel yik' te trago te yuch'oje, mero bayel yik'. La smaktik la sni' te ants winiketike, mero ay yik' te yakubele, xchiik. Ay och talel te mach'a ya'tele, la yalbe te yakubel te xlok' bajel ts'inuk. Bajtuk ta fuera, como k'ax bayel yik' te yakubele. Jich ay. Pero te pastore och yal te yakubel, te mulil te yakubele bayel yik' stukel. Te ayuk yik' te ilimbae, te ayuk yik' te contrae, mach'a contraewanej, ayuk yik' te lab-o'tanil, ayuk yik' te elek', ayuk yik' te ixta k'ope. Spisil a templo ini ma xkujch te yik' te jichuke. Xpak'et stujil te jichuke, xchi jajchel te pastore. Yan la ya'iyik a como toj skuyoj sbaikix. Hermanos y amigos te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Te bin mero ma lek te ta jtojoltik te ma jtajtik te bendicione, o te ma xk'ot ta ko'tantik a sk'op Kajwaltike, ja' te toj ya jkuy jbajtik. Te yantike aj mulawiletik, ja' te jo'otike lek ayotik. Te sk'op te Kajwaltike ma jichuk ya yal. Ja'nax teme ay la contrain awermano o teme ay ilinat ta stojol te hermanoe, ay ilinat ta stojol te yane, jmilawatix abi. Jich la yal te Kajwaltike. Ja'nax teme la contrain o la awix ta k'optay, o teme ay ilinat ta stojol te awinam, te amamalal, ta stojol te yane, teme ay ilinate, jmilawatix abi, xchi te sk'op te Kajwaltike. Ya yan, ya yal. Ja'nax teme la amulan ta asit te ants o te winik, yakatix ta pas smulil k'oem abi. Aunque ma la ajuk ta k'op, aunque ma k'opojat sok, aunque ma ba la ata aba sok, ja'nax teme la anop ta ajol. Ay bi la anop ta ajol. La pasix mulil k'oem abi, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un te yak mero ka anop aba kawa'iye, yak awil te mero jmulawilotik. Ja' yu'un tiene que ya xtuun ku'untik te sk'uxul yo'tan Dios te ya jk'antik perdón ta jujun k'ajk'al. Ja'nax yu'un te bin mero ma xya'botik ya jk'antik perdón ja' te toj ya jkuy jbatike. K'alal tojix ka kuy aba, jich yu'un ma xtuunix awu'un te sk'uxul yo'tan Dios, ma xtuunix awu'un te perdón yu'un Dios como toj yak akuy aba. Ta banti San Juan capítulo 8, versículo 1. Te Jesús bajt ta wits yu'un Olivoetik, ta sab cha'bajt xan ta templo, spisil te pueblo tal ta stojol. La sjukan sba sok la sp'ijubteslan. Te escribano sok fariseoetik la yik'ik tal jtul ants te yak ta antsinel ak'ot ta tajel. La stek'anik ta ojlil, xchi te sk'op Diose. Ja'i ants ini mayuk sbijil, ma ba chikan sbijil, porque de repente jich sbijil te ja'ati, o jich sbijil te jo'oni, jmulawil. Te escribanoetik sok fariseoetik la stej, la yik'ik talel tul ants te yak ta antsinel ak'o ta tajel, la stejk'anik ta olil. Jich la yalbeyik te Jesús: Maestro, te ants ini yak ta antsinel ak'o ta tajel. Te Moisés la yal ta ley te ya yich' ch'ojel ta ton te mach'a antsil jich ya spase. Axan te ja'ate, ¿bin yak awal yu'un? xchi. Jich la yalbeyik yu'un te yu'un ya stsajik, yu'un tey ya stajbeyik smul a. Pero te Jesús la stejk'an sba sok jajch sts'ibay lum ta yal sk'ab. Ja' ini ma ba chikan ta historia, ma ba ts'ibanbil jilel ta sk'op Kajwaltik, bin a me la sts'ibay ta lum te Kajwaltike. Sok yal sk'ab och sts'ibay ta lum. Ma jna'tik bin a te la sts'ibaye, ma ba jilem li'i. Ma me xch'ay ta awo'tan te ay bi la sts'ibay ta lum. Ya kaltik bal orita. Te bin ut'il ma ba laj yo'tanik ta sjok'obeyel, la scha'jejtan xan sba, la sts'ibay xan te lume. Pero ¿bin a te yak sts'ibabel ta lume? ¿Bin a te yak sts'ibabel ta lume Kajwaltike? Maliya me. Ma me xch'ay ta awo'tan te Kajwaltik ta ts'ibajel ta lum. K'alal jich la ya'iyik, tulutul lok'ik bajel ja' najil te mach'atik mamalikix. Patil te yantike, stukel xanix jil Jesús sok te ants tek'el tey a. Mach'a najil bajt kaway. Ja' najil bajt te mach'a mamalikix, patil te yantike. Och snopik ta lek: Ay nimatik jmultik a, xchi. K'ot ta yo'tanik te ay smulike. ¿Bi yu'un te ma ba ch'ojawan ta ton sujtik baele? Porque k'ot ta yo'tanik te ay nix jmul jtaw a ini, ay jmul jpasoj. Och yal te Jesuse, och yalbe te mach'a te mayuk smul ta jk'axele, ja' me ak'a xch'oj te tone. Hermano, te ja'at yakat ya'iyel ja' mensaje ini, ¿ay bal amul kaway? ¿O k'ax tojat balix bit'il ay? Teme tojatixe, chajpana me ta atone, ch'ojawan me, ak'a me. Teme tojatixe, chajpana me ta atone. Ya me xch'ojawanat, tulan me ya xch'ojawanat como tojatix. K'ayemotik a, hermanos y amigos. Ta sab ya xjajchat, kale te llave yu'un acarro, kale te yawil atak'in. A, ma te jtone, xchiat wan. Como te ay mach'a la jkil la sta smule, ma xch'oj ta ton. K'alal xbootik ta banti jun tsoble, pendiente ayat. Te ma mach'a sta smul jtebuk, ja'at nail ka ch'oj ta ton. La jkil te jun ants spetoj te tut alal yu'une, spetoj ya' ta sch'abtesel te alale. Yak yalbel. A, ja' la yal te wa antse, xchi wa, ay bin la spase, mero ma lek bin la spas, xchi te wa antse. Jo'kon jkale, ka'be patada, ka'be cincho te jo'kone, xchi la te wa antse, spetoj to tut yale. Pobre ants. Ma sna' k'inal. Ma to kolem te yu'un euke. Yakix ta ch'ojaw ta ton. Ja' nail ta ch'ojawt aton te antse. Pero mayuk bi spas. Ya xk'ot ta stojol euk. Hermanos y amigos te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ch'oja koel me atonike. Teme ay mach'a yal kawa'iye, ban jacha teme xju' awu'un sjachele. A'beya smuk'ul yo'tan. A'beya yip yo'tan como ma jna'tik bin yak ta talel ta jtojoltik euk. Sok ma xana' bin yilel, bin awilel ta stojol te Kajwaltike. Jajchan, koltaya. Teyuk ix a te kich'oj tontik k'oem. Mientras más bayel tiempo kuxulotik, ja' xan bayel te tiempo te jle'oj jmultike. Ja' yu'un ja' na'el sujtbal te mamaletike porque bayel bi ayix ta yo'tanik stukelik, bayel bi yilojikix. Es que ma xju' ku'untik spasel me ya' te Kajwaltike, hermanos. K'ax tulan ta pasel. Ja' nax Dios ya skoltay ta spasel te ley yu'un Moisés, mayuk mach'a ju' yu'un skuchel, mayuk mach'a ju' yu'un spasel te ley yu'un Moisés. Ja' nax único la spas cumplir te Kajwaltik Cristo Jesús te ley yu'un Moisés. La stejk'an xan sba te Jesús. Versículo 10, San Juan 8:10. La stejk'an xan sba te Jesús. La yil mayuk mach'a tey ayix a. Ja' xanix te antse. Te antse yu'unix la sle smul a. Ay ta mulil a te taote, jich ts'ibabil jilel te ay ta mulil a te taote. Jich la yalbe: Ants, ¿banti ay te mach'atik yak slebelat amul? ¿Ma bal ayuk mach'a la ya'bat atoj amul? xchi. La sjak' te antse: Mayuk, Kajwal, xchi. Ni jo'okon ya kak'at ta castigo, xchi te Kajwaltike. Baan, ma me xaleix xan amul, xchi te Jesuse. Ilawe sk'uxul yo'tan Kajwaltik, hermano. Baan, pero ma xapasix, ma xaleix xan amul, xchi te Jesuse. K'alal la sta perdón te antse, jelon ta jk'axel te skuxlejale. K'ot ta yo'tan te la sta te perdón yu'un te Kajwaltike. Jelon bael ta jk'axel te skuxlejal te antse. Jmulawil sk'oblal, pero patil ma jmulawilukix, como pasbotix perdón yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' nax te Kajwaltike ya spas perdón spisil te jmultike. Ella dijo: Ninguno, Señor, ninguno me ha juzgado. Entonces Jesús le dijo: Ni yo te condeno. Ja' nax yak' jun consejo: Baan, vete. Y no peques más, no lo vuelvas a hacer. Te Kajwaltike yak sts'ibabel ta yal sk'ab ta banti lum. Ja' te lume ja' seña, ja' simbólico yu'un te jkuxlejaltik te ayotik ta tan k'ojem te k'axel ma xtun te jkuxlejaltike. Pero te Kajwaltik Jesús ya me sts'ibay yach'il historia ta banti jkuxlejaltik. Aunque k'axel ma xtun, jmulawil xchi te jbiiltike, adúltero o adúltera, ants. La mujer adúltera, el hombre adúltero. K'exlaltik jbajtik. K'axel ma xtuunotik ta sit te ants winiketike sok ta sit te Diose. Ja' yu'un teme la yilat te ants winike ya me xch'ojat aton. Como bayel to me te ants winiketik te ma ba sna'ojik te ay smulik ta stojol te Kajwaltike, toj ya skuy sbaik. Ja' yu'un ja' tiempo ini k'alal la jkil ja' sk'op Dios ini, la jna' te ma tojukon ta stojol te Kajwaltike. Ma tojukotik ta stojol te Kajwaltike, jmulawilotik ta stojol te Kajwaltike. Pero teme la jk'antik perdón ta stojol te Kajwaltike, ya yal: Ni jo'okon, xchi te Kajwaltik, ni jo'okon ya kak'at acastigo. Bajan, pero ma xale'ix xan amul, xchi sk'oblal te antse. Jich me jk'oblaltik euk. Bajan, ma xapasix yan vuelta me bin ma lekuke. Pero bin ut'il ma ya xju' ku'untik te ma ba ya jpastike, ay awa'iy, hermano. Teme ba xach ta buen sab, yak awal: Ma ba ya jle jmul yo'tik, ma ba ya jle jmul, ma ba ya jle jmul, yak ataj amul yan vuelta. Pero ay jun manera, ay jun forma te bin ut'il ma ba ka le amul seguido. Ay awa'iy. Ja' nax noptsajan ta stojol te Kajwaltik ta jujun sab, ta jujun k'ajk'al, spisil ora, k'opona Kajwaltik. Jich, hermanos. Teme ach'unej Kajwaltik Cristoe, pajal sok te ay jun cámara te yak spasbel grabar te bin ka pas ta jujun k'ajk'al chikan banti ayat. Yak yilbelat te Diose, te sit te Diose yak yilbelat ta banti ayat, ja' yu'un yak axi' spasel te bin ma lekuke. Como ka na' te yak yilbelat te Kajwaltike. Ya xjulat ta banti anaj, xk'oat anaj ta ti'biltik o xbatix ta wayel, kawal: Kajwal, spisil te la jmul la jta ja'i jun k'ajk'al k'ax ini, pasbon perdón yu'un Kajwal, xchiat me ta yalel. Ja' yu'un te jujun k'ajk'al ta jujun ti'biltik ta ajk'abal xbatix ta wayel, kejan aba ta stojol Kajwaltik, hermanos. Kejan aba, jalbeya: Kajwal, ya jna' te la jta jmul ja'i k'ajk'al ini, pasbon perdón Kajwal, ma xawich'bon ta cuenta jmul ini. Te Kajwaltike ya skotes sba te awijk'at sk'oeme. Ja' yu'un ta sakubel k'inal yach'il laj yan vuelta te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Yach'il yan vuelta. Ta ti'biltik ya jcha'kejan jbajtik. Ya jk'antik perdón yu'un te jmul la jtajtik ta jun k'ajk'al. Hermanos y amigos te jayeb ayex te ya ya'iyel ja' mensaje ini, te Kajwaltik ya spas perdón te jmultike. K'ambeya perdón spisil te amul ta jujun k'ajk'al. Mayuk, ma mayuk bin ora te mero toj yak awa'iy aba. Como teme k'ot jun tiempo te mero toj kawa'iy abae, ja' yorail xa te ma xtuunix awu'un te sk'uxul yo'tan Kajwaltik. Ma xtuunix awu'un te perdón yu'un te Cristo Jesús como k'ax tojatix. Ch'ayix ta awo'tan te sk'uxul yo'tan te Cristo Jesús. Te gracia yu'un te Cristo ma xtuunix awu'un. Te sk'uxul yo'tan Cristo ma xtuunix awu'un como k'ax tojatix. Teme k'ax toj kawa'iy abae, teme k'ax lekatix kawa'iy abae, jich yu'un la ataix a te amul abi. Pero te Cristo Jesús, aunque ma xtuun te jkuxlejaltike, ya me yak' sk'ab tey a, ya me sts'ibay te yach'il historia ta jkuxlejaltik. Ya xjelon bael te jkuxlejaltik teme ya jk'ambetik perdón te Kajwaltik Cristo Jesús. La' ta stojol Kajwaltik, k'ambeya perdón jujun k'aal. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.